Estamos en ArcGIS Pro y vamos a conocer cómo guardamos una simbología. Vamos a ver varios casos y vamos a comenzar con esta capa de coberturas con Inland Cover a la cual se le preparó esta simbología. La capa también tiene etiquetas. En estos momentos no las podemos ver, pero si nos acercamos, a partir de cierta escala sí se empiezan a ver las etiquetas. Esto se logró gracias a que cuando se configuró el etiquetado, eso se hizo activando la capa, dirigiéndonos aquí a Labeling. Aquí se le indicó qué columna quería de etiqueta, en este caso código, y aquí donde dice All Beyond o escala mínima, se le dijo que solo se ven las etiquetas a partir de la escala 1-150.000 y se activaron las etiquetas desde acá. Voy a volver a mostrar toda la capa, clic derecho Zoom to Layer. Así que tenemos una capa a la cual se le preparó una simbología y un etiquetado. ¿Qué sucede si no guardamos dichas propiedades? Si estamos en un proyecto o en una vista nueva y cargamos esa misma capa, en este caso aquí estoy en la pestaña mapa, en una nueva vista, voy a proceder aquí al botón de adicionar datos, adicionar datos. Voy a buscar esa misma capa, la tengo aquí en la View Database, en el Feature Dataset Coberturas, aquí está, la selecciono, le doy OK, resulta que se carga la capa, pero se carga como si fuese la primera vez allí, donde la capa viene prácticamente sin simbología, o más bien, con la simbología más simple de todas, aquella simbología que es la llamada Single Symbol, que es donde todos los elementos quedan iguales, independiente de los datos de la tabla. Pero ¿cómo podemos lograr que al cargar la capa sí mantenga la simbología y etiquetado que le habíamos brindado en algún momento? Voy a eliminar esta capa, clic derecho Remover, voy a regresar a la vista principal, y el proceso es muy sencillo. Lo que hacemos es guardar esta capa como un archivo layer. Para eso hacemos clic derecho en el nombre de la capa. Vamos aquí a la parte inferior donde dice Shading y le decimos salvar como archivo layer. Save as layer file. Hacemos clic allí. Procedemos a buscar la carpeta de nuestro proyecto. Aquí está. Se va a formar un archivo de extensión LYRX. Los archivos LYRX no se almacenan en GeoDatabase, así que si estamos trabajando en una GeoDatabase, sería conveniente crear una nueva carpeta para almacenar allí este tipo de archivos, o en el caso que se trabaje con shapefiles, sería conveniente guardar este archivo en el mismo sitio donde está el shapefile original que corresponde a la capa. En este caso, como estoy trabajando con una GeoDatabase, voy a crear aquí una carpeta nueva, para eso procedemos acá donde dice nuevo ítem, le digo folder, voy a llamar esa carpeta LYRXS, donde voy a almacenar este tipo de archivos. Ingreso, voy a dejarle el mismo nombre que coincide con el mismo nombre de la capa, le digo salvar. En estos momentos he guardado la capa como archivo layer. Me regreso a una vista nueva y ahora voy a cargar la capa, pero desde el archivo LYRX. Procedemos aquí con adicionar datos. Nuevamente, adicionar datos. Me salgo en este caso de la GeoDatabase. Puedo dirigirme a la carpeta del proyecto aquí en Folders. Aquí está. Ingreso. Aquí aparece la carpeta que he creado. Si por algún motivo recién he creado la carpeta, pero aún no aparece aquí, conviene hacer aquí clic derecho y decirle refresh o actualizar el contenido. Aquí ya aparece la carpeta, voy a ingresar, aquí aparece el archivo LYRX de la capa que estamos trabajando. Los archivos LYRX se van a identificar con este icono en el explorador de archivo de Windows. Selecciono el archivo, le digo OK y se carga efectivamente la capa con la misma simbología que veíamos anteriormente. Y también, si nos acercamos, van a aparecer las etiquetas también con las mismas propiedades que se le brindó cuando se creó la capa en la vista original. Volvamos a mostrar todo, clic derecho Zoom to Layer. Así que de esta manera podemos preservar la simbología y etiquetado que le hayamos brindado a una capa. Hay dos consideraciones importantes para tener en cuenta trabajando con archivos de simbología. Si tenemos un archivo de simbología como este, pero ya no existe, ya no está disponible la capa en la GeoDatabase o el shapefile con el cual se creó esta simbología, resulta que al momento en que se cargue el archivo de simbología va a aparecer la simbología aquí, pero no va a aparecer la capa porque no están los datos originales disponibles. Incluso cuando se cargue la simbología, pese a que se va a ver la simbología aquí,
aparecerá aquí un símbolo rojo de exclamación indicando que no hay vínculo con la capa original. Así que si existe un archivo de simbología es porque va a estar asociado con determinada capa. Eso por un lado. Otra consideración es lo siguiente. Resulta que un archivo de simbología también puede ser reutilizado por otra capa. Tengo por ejemplo aquí las coberturas 2018 de esta provincia, del cual se le generó un archivo de simbología. Imaginemos que tuviésemos las coberturas de una provincia aquí al lado, aquí cerca. En ese caso podemos cargar esa otra capa, aparecerá aquí. Y si quiero que esa otra capa utilice la misma simbología que está utilizando esta, en ese caso, una vez cargada la otra capa, imaginemos que fuese esta, le haríamos clic derecho, nos iríamos a simbología y desde aquí ingresaríamos a importar simbología. Y como vemos en esta sección, seleccionaríamos el archivo de simbología de la otra capa y vincularíamos los campos equivalentes. Como los datos deben coincidir, solo funcionará para aquellas coberturas que estén en ambas capas. Así que es posible reutilizar un archivo de simbología con otra capa que tenga las mismas condiciones. Cerremos aquí. Regresemos a la vista inicial. La creación de archivos LYRX o archivos layer no solamente se puede para una capa, también se puede para varias capas simultáneamente. En un mismo archivo LYRX puedo guardar la simbología de más de una capa. Vamos a verlo. Voy a apagar esta capa de coberturas. Y entre las capas de este proyecto, tengo aquí la capa áreas protegidas y tengo también la capa de páramos. Si quiero guardar en un solo archivo de simbología la simbología de estas dos capas, lo que hacemos es que activamos las dos capas. Activo una, dejo sostenida la tecla control del teclado, activo la otra capa, ahí las tenemos. Y en cualquiera de las dos, puede ser en esta, hacemos clic derecho. De nuevo, vamos a la parte inferior donde dice Sharing y le decimos Salvar como archivo layer. Procedemos. Aquí ya llegamos a la carpeta que habíamos creado para almacenar nuestras simbologías. Aquí está. Veamos en este caso que, como he seleccionado varias capas, no da un nombre en particular. Lo llama genéricamente archivos exportados. Pero aquí le puedo dar nombre. Así que podría llamar a este archivo layer ARIAPROT. Y páramos, le digo salvar. He almacenado en un archivo layer las propiedades de simbología de estas dos capas. Me devuelvo a una vista nueva. Me dirijo al menú mapa. Voy a cargar el archivo layer. De nuevo desde aquí, adicionar datos. Tenemos aquí el archivo LYRX, área protegida y páramos. Lo selecciono, le digo OK. Y se cargan tal cual las dos capas con la misma simbología que veíamos aquí en la vista original. Ahí lo tenemos. Si queremos que tengan el mismo orden, es lo de menos. Podemos arrastrar una capa encima de la otra, pero han mantenido la misma simbología. Así que reitero, se puede almacenar en un solo archivo LYRX la simbología de varias capas. Y vamos para un tercer y último caso. Voy a apagar aquí estas capas. Me regreso a la vista principal de trabajo. Apaguemos estas dos aquí. Resulta que también puedo crear un archivo layer a un group layer. Justamente por aquí tengo el group layer de geología. Voy a activarlo. Como podemos ver, este group layer se compone de la capa de fallas, la capa de pliegues y la capa de unidades cronoestratigráficas. Cada capa tiene su respectiva simbología y etiquetado. Y en este caso voy a guardar como un archivo layer el group layer como tal. Así que hacemos clic derecho en el nombre del group layer. Le decimos aquí Sharing y aquí Save as Layer File. Procedemos. El archivo LYRX que se va a formar tiene el mismo nombre del group layer. Ahí está, geología. Le digo salvar. Y ahora, en una vista nueva, en un proyecto nuevo o incluso en esta misma vista, si elimino este group layer, y es lo que voy a realizar a continuación, clic derecho, remover, y procedo a cargar el group layer desde el archivo de simbología, data, adicionar datos, aquí está, selecciono el archivo LYRX correspondiente, le doy OK,
volvemos a tener el group layer con la simbología idéntica que teníamos inicialmente. Podría reubicar el group layer donde lo tenía en algún momento, por acá puede ser, y hemos conservado el group layer con la simbología de sus respectivas capas componentes. Muy bien, así que como hemos visto, guardando como archivo layer podemos guardar la simbología de una capa individual o de varias capas a la vez o incluso también de un group layer. Así se guarda simbología en archivos layer en ArcGIS Pro.